Oh. Pastor Lallungkham malsawm ṭawngṭai pek dingin ei ko ei tih. Le pastoral prayer malsawmna prayer tuin lo nei pui ei tih. Hmangaina sip kan Lalpa le kan Pathien iengkim thaw thei. Naute tuisik kan nen tawka mi enkawlin vawisun ni chen hi kan nauhai, kan tu le tehai, kan sanghai, Pu Mondol le Pi Zomawihai kara na malsawmna i pek Dawl Lamthasa le Mika Khawbung nupa a i hang siem a, le inthing hi kan hung ruol ruolin nang iengkim thaw thei betu le ringtuhai kan ni angin hi kan unauhai inneina vawituoka pastor kuta thu an tiem ang khan nupa ṭha tak Kristien nupa ni thei dingin i Thlarau Thienghlimin hung siem thar la. An kara ieng lai khawma nang hung ngir dingin i lunginsietna le i ṭhangpuina kan hung ngen bawk che a nih. Chuongchun nau malsawmnahai nangin hung khum la, thlarau tieng pang malsawmna i rawng an bawl ṭhat theina ding le taksa tieng khawm an ṭul le an poimaw ang peia nangin hung hlan dingin i lunginsietna le i ṭhangpuina ka hung ngen che a nih. Chuongchun Kristien sungkuo ṭha tak an indin a, hi insunga inthoka nangma ta dinga rawngbawlna ṭha tak el, an mi le sa dang dang, mi dang dang kuomahai khawm chanchin ṭhahai rawngbawlna, an pa hnungzuina sinhai khawm an lo thaw thei dingin nang i Thlarau Thienghlimin siem thara ṭhangpui ding le umpui ding ka hung ngen che a nih. Nu le u le nauhai enkawl dan, inrempui danhai khawm inchuktir la, ruol le pai, u le nau dang dang, tuolbawmhai le khawm, kohran mi le sa, rawngbawlpuihai le khawm Lalpa inrem taka rawngbawl tlang thei dingin i Thlarau Thienghlima inthuom thara sukhrat dingin kan hung ngen bawk che a nih. Ta dinga insung enkawla nau malsawmnahai le i ram sukmawitu an ni ngei thei dingin hi an nupa hin Lalpa i Thlarau Thienghlimin vawituoka inthokin an dam sung po poa special taka nangin ṭhuoia enkawla, an chunga hin i malsawmna nisa anga vara, i malsawmna ban mi phar peka, ieng lai khawma nangin thlahlam loa mi ṭhuoi pek dingin lawmthu hril pumin chuonghai chun Nazareth Isu hmingin i ropuina ding chauin ka hung ngen che a nih. Amen. Thil ṭha hi a mi inchuktir nasa em em a, chu nek chun ṭawngṭai pek la, a mi ti a, ruollai khawm chuong chun khang khan um la. Ka pa Mondol hung thi khan, ka rang, Laltlan, hi farin manel ru hai se, innel sa in ni a tia, a nun, a hranpa in man a ngai naw, an far naw, an en zing an ta tia. Chuleiin chun vawisun nia hung hai po po hin, ka nu Zomawihai in hin sin ka lo thaw changin mi hmu khawmin, ieng leia nang hringnun sin i thaw am mi ti kha um ta naw sien la ka nu ma, a kar chang le, ka pa Mondol hung thi zo lem khan chu, a dang dangin sawng ngai naw, Donthang le hin inbet khawp inla ner dam an mi tia, ka lung a sen thei em em mai, tin am ko ei tlanga, nu bo pa bo um lang khawm, inhlu lang khawm, ka dam naw chang khawm hin, ka u Don hin hung raw sak ding ti a khanga, i lawn thei naw khawma hang a mi ti a, mi lo sawmdawl a, mi lo enkawl an ni a, chun voi khat khawm ka dam naw, ka hang inlang thei naw kha. Ka nu khawm hi office chawl tawp khan a mi hung nghak a, lo inlaichin le lo inhmangai kan ni a, Pathien thu le Pathien zarin kan inlaichin a, chuleiin chun vawisun nin ka upa khawm iengtik am nuhmei hi nei ding aw hi ka ti. Chawimawina hi hung kan thaw nuom a, Thangsuo puonhai min an thaw hlak a, Thangsuo puon ka thaw nuomna san chu an farnu thilpek hi sawr ve ngei hai sien la ka ti a, ka u Don hi kingkawi man sai pai tir ka ta, ka nuhmeinu hi sawl kan bat tir ding a na. Chu hma chun ka nu khawm hi chawimawina dawng thlakin ka hang hriet a, ka pa um naw hnungin harsa ngawi ngawiin insung a ṭul a poimawhai enkawlin mohai kan hang lawm thei a ni a. Chuleiin chun Zomawi sawl hang inbat tir ka ta, chun ka u Donhai thaw ta chun ka hun ka hmang zo ni el raw se. Chu zo chun cake khan at ding ni raw se. Mopa in a monu inbang an ta, chuong ang bawk chun a monun a mopa hung inbang ding ning a tih. Chun a ṭhienpa khawmin a ṭhiennu inbang a hung nei ta, chun a ṭhiennu khawmin a ṭhienpa hung inbang ding a nih. Puhai tieng a ti a, puhai hmun hei peng ei tih. Pathien lunginsietna le mi ṭhuoina zarin kan naupa Donthangin nuhmei nei a hung nuom a, a nuhmei nei a hung nuom khan keini kha ding kan zuk buoipui el thei ta naw a. Vawisuna hi chen ei hang phakna hin ngaituo ding le thaw ding a lampui chi hrang hrang, tu le mak, far le zuor, laibung, pi le pu, chuonghai chu tam tak el a um a. Vawisun hin chuonghai chu kan chunga ṭhatna le kan chunga an inpek zonahai a mal mala lawmthu hang hril ding chun tam tak a um ding a nih a, ei hun khawm a sawt ding a nih a. A telpui ang deuin lawmthu hrilna kan lawm em leiin hang nei inla tiin kei hi ka hang ngir hmasa a nih a. Ka hnunga hin a nu Zomawiin hril nuom a neihai le thaw dinga ṭha a tihai thaw dingin hun a hung lak ding a nih ti chu ka hril ni bawk sien la. Pi le pu dan le kohran danhai hang keikhawp ding hin ka ti ang khan chi tam tak a um a. Chuong anga kan naupa nuhmei nei a hei nuom a, kan hang inbiek khawm chun keini kha ding kan hang thaw thei ta naw nghal a. Laibung, pahnam, makpa tihai kha mi ṭhangpuitu ding le ei pahnam a ni anga hang fena ding khan an lo poimaw ta a. Chuong anghai chu iengtin am, iengtik hun am ko khawm ei ta, iengtin am thaw ei ta tihai kha kan ngaituoin, a hun le hmun kan hei siemhai khan kan hei ko khawm a. Kan makpahai ko khawmtu dingin kan hei ruot a, kan laibunghai ro fel tak le ṭha taka fe a ngai khawma mi fepui a, riek a ngai khawma mi riekpui a. Vawisun ni chena kan tu le makhai mi keikhawm pek a, ro mi rel pektu kan pahnamhai chunga lawmthu kan hril a. Chuonga ṭhang an mi lak pekna zarin nuhmei dinga kan hei huol Mika chu a nu le pa, u le sanghai le inbiek a hung ngai a. Chutaka chun kan hei fe ding khan Pathien kuoma ṭawngṭaina kan nei a. Chu kan ṭawngṭainahai chu Lalpan a mi dawn a, khutieng a nu le pa, a u a sang, laibung pahnamhai khawm ni hai sien la, tlung takin inrem nawna le harsatna iengkhawm um loin Pathien zarin kan ngenna mi pawm pekin vawisun hin inneina le lawmna ei hang siem thei a nih ti kan hrietin, Harangajao tienga Mika nu le pahai le laibung pahnam kan ta dinga kan thaw awm dinghai le kan hril ding awm mi thaw pek a, fel taka ro mi rel pektuhai chunga khawm a tharin lawmthu kan hang hril a nih. Chun a bikin keini khuo hmun khat ei ni naw leiin Harangajao kan hei fe hin ei pahnamhai danin innghatna inhai a lo poimaw a. Chutaka chun kan pahnamhai an lo um a, an lo inpe zo em em el a. Fak le dawn ding khawm ni sien la, riekna ding khawm ni sien la, thingpuihai hang suong ding le thil iengkim ngaituona ding kawnghai hin an lo fel em em, an mi hmangaiin an lo inpe zo a, khanghai chunga khawm khan Harangajao tienga Muolmuola kan pahnamhai po po chunga kan ta dinga an ṭhatna le an felna, an inpekna, an mi lo duotna po pohai le khawm khan lawmthu an renga chunga kan hang hril bawk a nih. Chuong ang chun fe peiin kohran tieng panghai ei hang tlung a, pastor a dit um tak takhai, inneitu dinga kan iditsakhai, kohran tienga biekina poimaw le ṭul hmang ding le thaw ding ṭul poimaw po po Lekha tar ding khawm ni sien, kan thei bak keini thaw thei ta lo, mi lo ngir pekin, vawisun hin Pathien le mihriemhai mithmua kohran dan thienghlima kan innei theina dinga lampui mi siem pektu kohranhai po po chunga khawm a tharin lawmthu kan hang hril bawk a. Chu khela chun Donthangin ruol ṭha tam tak a nei a, vawisuna an hang ṭhuoi danhai dam le hi hall hang siem ding khan an inpek zozie a ṭhalai chanpuihai le a ruol chamhai, vawisun ni chena an thilthaw danhai kha kan hmuin, an tha le zunghai le sum le puon le an inpekna po pohai le lawmthu kan hei hril bawk a nih. Le nu le pa khawm kan ta dinga ṭawngna insuoltu tam tak an um a. Dit hang thang bik ding le hang thaw bik ding hi iengkhawm kan hriet nawh. Nisienlakhawm hieng hin thaw lei ei dit sak vawng a, fiel khawm ei nuom vawng a chu. Ei hmun le ei inhmunhai khawm hin a remchang naw a, ei nei hin a dai bawk naw a, a dai ding ang tawk ei ngainathai hang fiel bik a lei ti kan ti a. Ieng rengin khang ang kan chunga ṭhahai le thil tam taka mi lo sawm keini tieng panga kan tlin nawna leiin kan ditsakhai kha kan hang fiel vawng thei naw ni ti khawm kha mi hre pek dingin Pathien hmingin an hrietthiemna kan ngen a. Hi laia ṭhungtuhai po po hin ei man ei hang tum ti hunahai khawm keini chun mi fiel naw ni ti khawmin a inneituhaiin an hmun le an neiin a dai naw leiin an mi ditsak vawng a chu an mi fiel thei naw ni ti kha mi lo hei hril pek a ni la, ti chu vawisun hin in mi hmangai a, in mi lungsiet a, kan ta dinga in hung pek ta rau rau hin chu ṭhahnem mi zuk ngai pek naw dingin in lungsietna kan ngen ni sien la. Hai po po kan chunga lo ṭhatuhai chu keini hin hang rul let ding hin hang rul let theina iengkhawm hi kan nei naw, keini tieng hin beisei ding le innghatna ding khawm a um nawh, Pathien nang hi a um a, in mi hmangaina le in chuong ang chu in mi thaw pek lem ni ka hriet a, lawm um le ropui kan ti zet a, iengkima kan ei thei baka chuong hlak Pathienin in mamawna le in ṭulna zawn senga Pathienin malsawmin, ṭhuoiin hriselna ṭha lem le malsawmna tam tak pe ding cheuin kan ditsakna kan hei hlan bawk cheu a nih. Ka lawm e, ka ti. Hun liem ta hnunghai le thil liem ta hnunghai chanchin ka hril ding chun kan control zo lo ding a na. Hun tawi ti chau hung lang ka ti. A mi lo ṭhangpuitu le ka suksawlhai hi chite Thangsungpuhai hang inbattir ka nuom a, chu hma chun आज में जितना आया, जो भी खाना, भोजन जो मीठा हो ना हो, आप लोगों कोई भी नहीं खाए के मत जाओ, क्योंकि आज तो बुरा नहीं होने से भी लास्ट परमेश्वर से इतना तक लेके गया। इसलिए बहुत खुशी है। पास्ट लाइफ का कहानी बताएगा, होने से तो हमारा आंसू निकल जाता है, इसलिए अपना कंट्रोल करने को दिकदार है। तो पैसा लोगों भी आज तो नहीं जाएगा होगा, ये लोगों भी सब खाते जाने होगा। ये हम लोगों का दियों लोगों भी मिला, ये लोगों आज में क्रिसमस का क्या लकड़ी काटे का बुला रहा, तो सब तो आने नहीं सका, ये लोग का उपा आया। दिशा किस्म लोगों को तो नहीं देखा हम, ये लोगों आने नहीं सका ना क्या, तो ठीक है, जितना आया, कोई भी मत जाओ, मीठा हो, तीता हो, हम लोगों सब एक साथ खाए के हम लोगों जितना तक सकता पूर्ति करके रहेगा। तो आज में हम थोड़ा इंट्रोड्यूस करने मांगता, हमारा कजिन सिस्टर लोगों तो ये लोगों दूसरा देश से आया, कोई तो नहीं पहचान भी सकता, तो पहचानने वाला भी होगा, तो इसलिए एक बार वो खड़ा करने से अच्छा होगा। ये तो ये लोगों का मामा लोगों का लड़की का बीच में तो सबसे बड़ा है। और सेकंड नंबर से आया मेरी, वो भी बहुत दूर से आया। ये लोगों यहाँ में, हम फेसबुक में ये लोगों को कॉल करा रहा, तो ये लोगों का माई को भी सरप्राइज देगा, एक साथ में आएगा बोला, तो ये लोगों का जो पूरा काम जो पूरा कर सका, तो बहुत खुशी है ये लोगों का ऊपर में। तो थर्ड नंबर है, ये तो पंजाब से है, पंजाब से आया। जौदिनपुई, बहुत खुशी है ये लोगों का ऊपर में भी, खुशी का बात हम जना। हम अभी प्रभु यीशु को जब यरूशलेम से माई बाप से लेके गया है, उसी टाइम में माई बाबा से उसको हराया, माने ये लोग उसको छोड़ के चल गया। 3 दिन का रास्ता बोला ना क्या, ये लोगों चल दिया। तब मालूम हुआ तो वापस जाके गुजारा। वो कहाँ में रहा, वो जेरूसलम में परमेश्वर का वचन तो बताए कि वो ये लोगों का बीच में रहा, बड़ो बड़ो लोगों का बीच में वो रहा। तो यीशु का जवाब तो हम बहुत अच्छा लगा, क्योंकि तुमको मैं बाबा से खोजा है बोल के ये लोगों जाके बताया। वो क्या बोला? ये सब हमरा पिता का वचन जो सुना है, ये सब हमरा माई बाप है। ये इसी तरह ये हम लोग को भी चला है, हमको भी, क्योंकि एलू का बाबा तो चला गया, बाद में तो हम तो अकेला ही नहीं है, परमेश्वर है बोल के हिम्मत दे के दोनों के साथ। छोटा वाला तो गुवाहाटी में रहता है, वो मदद काम में तो कर नहीं सकता, वहाँ पे है बोल के, वो भी ड्यूटी तो रात से ही आने नहीं सकता, तो दोनों माई बेटा दांत कम रह के हम लोग लागेगा जो भी, परमेश्वर है, हम लोग चिंता मत करो बोल के हम लोग माई बाबा, सॉरी, बाबा नहीं होने से भी माई बेटा से लाग के, तो उसका बाद में जादी लोगों को, ये लोगों को ही लगा है शादी के ऊपर में, क्योंकि प्रभु यीशु ने हमरा वचन सुनने वाला लोगों को हमरा पिताजी है, हमरा माँ है बोलने का जैसा हमरा जादी लोगों को माई बाप बन के मदद किया। तो जितना लगता, कोई पानी लेके आता, कोई चावल लेके आता, कोई क्या क्या काम में भी लगता है, तो इतना तो पहुंच सका रहा। तो हम लोग को माई बेटा होने से तो नहीं होता रहा। तो ये परमेश्वर का वचन से जो चलता है, वो तो प्रेम ज्यादा है, माया ज्यादा है बोल के हम वो देखने मिला। तो इसलिए लोगों का ऊपर में, सब का ऊपर में भी खुशी है, लेकिन सब को भी हम खुशी कराने नहीं सकेगा। थोड़ा हैरान करने वाला लोगों का ऊपर में हम लोग को धंसो कौन बोलता है, जो हम थोड़ा इन लोगों को पिलाने मांगता। Lawrence L Khawzawl chu hmu ni maw. Reverend Lalhung. Ama le um naw leiin a nuhmei insiltir an tih. Lo hung nawk dingin Pu Laltolien in to a tih. Hi tu Lalkhamlien Zote. A lo la pek ding ei um. Pu Elson, Lalbal Elson, Tolor, Pu Vong, Pu Vong a ni. Lan pe tlang ei ta. Ngaidan ni chu lungsenna tak a nih. Em, in lungril a um reng reng a chu lai chu. Khom, nunghak tlangval a ngai ve hlak a nia, kha lai kha ei culture le an rem naw nasa a nih. Tuhin, Pu Aril Paiza ei ko ei tih. Hi, lawm. Hi tak taka. Paiza kawng dang mal kawng. Hi ti hai hin. Paiza kawng dang kun bil loin. Lekha hai ni pek a. Ei thei lo hram a ni khawmin a vawnin Pathien zara. Hi dawn hai inneina hin. Kei khawm Pathienin damna, hriselna hai ni pekna zara. I lam i chang thei hi. Van thil a nei tak tak a ni ti kin, ei reng pak lem lem pu kei sir ni se. Zan hapta hai khawm khan hi Synod a hin, Haflong biekina khin inneina kichang a. A vawna hin dawn hai, inneina, Muolhoi tieng khawm hin kichang a. Hi hai khawm Pathien zar kawrong a ni ti khawm hi. Ei reng pak ning pak khawm sien lan. Le khel tienga khan ei sulhnung tieng kithirin chu vawna hin. Ei Pu Mondol kha la hring sien lan chu ka tia. Rai fan rang le, ei khawm ki rai fan rang zie hi. A kheng tak tak a ti. Ei khawm sien lan mi hriet program chu. Te ni maka. Ani lei ti pul ngai chie chu. 2004, 5 a hin chu. Ei ti, lo mo le hin. Paiza um ta rang a, dawn hai khawm hi in nei a hi tieng um rang a. Ti kin nia. Nia chu Marian program hi te ni ma, ti hi an lang a. Ma chu. Sakti kan lei maksan ta kha. Ka hring lai khan. Keima hi ni pu thet hi a. Inzinna lama. Buongpung chak tu. Chutianga area reng reng hun chu revival camping hai khom hi ni hmang puia. A zal hai khom a puon thakhat a kei vai hi a zal pui ngai khi nia. Le Tuilien hai khom in a ni khat ngai a kara chu. Hai lai khom khan. Buoi lo takin. Ni buoi a. Pathien zarin a bik takin chu. Paiza nirse kei hi nirse. Ei pu zara langa vannei taka Pathien thang i dong a ni ti hi kin hriet. Lawm tak tak a ni ama hi. A sikin. Phone hai hi. Ni khom sien lan Pathien ni buoi mai ta. Pi Amuantena chu inneina ei hung phak nawk a hin i dawn hai hi. Ama hratna, ama varna, ama theina ni ma. A pa beiseina zar le, pa le veina zara Pathien malsawmna dawngin. A pa thuzawmna zara a pa chawng ve hai khan pil loin. Pi Amuantena chu kai le thil taka. Tirneina hun hai i hmang i ngai hun. A rawn pui tak tak a ni te hi. Khang khan Amuantena bikin sawt naw ni nga. Matona, i hnung tieng le um sir ve ti nan. A thi ni khan i hawng a. Lawmthu van sir khan khan. Sir awm in sir thei naw ni. Lungrilna hai. A sikin in sir awm in sir naw ngai. I maw hin thawm lawmthu sir mak chet le. Nangma dang ni ma, keima dang ni ma. I lungril a na hai, hai a na ko kara, va ti ka chu thei naw ni ti ka ti. Khang khan hun hai hi ni lai pang pu si ka hi. Khom sien la na Pathien. Ti mai a mai chu. Hai pu khomin, i man te ho takin lai pang pu te hi. Sabeina i nei a, le vawna hin, thiam takin dawn han er mai hin, dawn khawm nang kin ti nuom tak chu, mi pa awm ta ma, tun hin. Nia chu mi nu chu a la hring a. A chicken rang ko la kin thon thu nai ti chu, nu pa helak loi, thano ka se lo. Nu pa helak chu zola kun chong. Nu pa he ni lak loin chu, lak nawn chu. Zana thamawk i ti zan zingkara siat lo. Chang ngai lo ang kha ni tang. Nu pa he ni laka anin chu. Zola kun chong, zola hi kun te a dek ngai, a sa ngai chu a khan. An anga. Balam phur chian le ti ngai nia. Kha khela khan, chun chong boi hmun in luo thei ngai lo. Khawpek lo, rai te chaw ngai lo. Nupa chong boiin hmun in reng kha luo thei naw chi ni. Nupa nget. An tani awm dan amanih le leng dan amanih. Thil tinreng lama khan, khuo tia, mipui amanih, vantlang amanih, khuo amanih, nang an nuom pui hai hai nawn chu, rai te chaw ngai lo, ri la rai ti lo, ma nei thei rang ni mak che, tin rang ko dan a le, balama le awm chu ma khan mak ti ngai, a dik khawm a dik, tawk khawm a le awm ngai ni. Ai chu kin thil tinreng hi, a vuana keima hi, mi pa ruol ta ke ni, hi, ma ta kan an thil tinreng tak chu, tin in ruol ha ring su ka kai chu. Ni nu thu, in ki nei tak si kin keima thu thun awm tak si, keiman ti lo. Ni nu, ni nu thu pui, Ni nu thu ni zawm in chu. Sun ma tieng chu lampui dik na hraw ni ta. Mi lai lien rang, mi lai sei rang, mi tum tam tak awmin nang in nang rang ni ti hi. Nang hriet mai rang in nang in awm a. A khela khan min er ngil lo rangin khat, Paiza koin rang chu, chu insungkuo khat a ngai awm a ni sikin. Pa tar kha ni lei maksan dawi khawm sien lan, nangni, ei pi le nangman chu khu koin rang khu, khuo khat, insung khat a ngai awm a ni sikin, ma tieng thil hawng a hi, dawn khan, min hriet mai le, min lai thawpui mai le, ei inlet mai rang a hin, a vuon a hin, chawng nang ki be nuom ni sien. Khel tienga khan hi kei khawmin nang ki ti. A vuon a nin er nei na hi. Pathienin san nang ni vur sien la. Ve 7 chang a 7. Kai le te hai nin hung chaw rang. Le mi fur huonin hawr huon ung la. Motor huonin hawr huon ro ti hi. Kei khawmin nin chunga inbawr nang ni ki pe ni se. Ki lawm ka ten kha. A sin ki lawm nan, chun te, kei khawmin thil um zan hai met ki ti, a ten ki. Conductor an thawk hai ngaithlak ang khan, hun ei hang nei tlawm ta. Amiruokchu, minute 2 bek chu hmang thei awm tak ei ni a. Hi, keini kan club hming hi The Iron Horse Riders Club kan inti a. Chu chu a hming a inthawk ringawt awm chu ei hang hriet thei ang ring a, thir sakawr khar hai ti kha ni el a nia, a hma ṭawng chun. A nia chu, nuom el a motor khal kan ni naw a. Chu chu, nakie le ei hung hriet pei khawm ring a um a. Le, kin neitu tak Pu Donthang, ama chief na hnuoia, ama inrawina hnuoia, mi panga chauin bul lo ṭan a nia. Amiruokchu tukum chena hin mi 18 lai zet kan lo hang ni thei ta, Pathien ṭhuoina zarin. Chun, hi keini kan club a motive tak chu, hmun dang dang fe a, motor khala explore le chun, iem ei ti ding, motor khal hi kan passion hrim hrim a ni leiin, chun, motor khal hi, iem ei ti ding, a dan le dun a um a, discipline hi um ve a, chu chu mi ṭhangthar hai, ṭhangthar motor la hung khal pei ding hai khawmin, discipline ṭha tak maintain dan inchuktirna, chu chu kan motive pakhat ve a hung nia. Chu chun, Pathien ṭhuoina zarin hi kum 2 lai chau kan lang nia chu, ei chief ha hi, kan chief, Pu Donthang anni hai le ṭhuoituhai hmalakna zarin sorkar a khawm society registration ei hang nei thei ta. Chu dungzui chun hma tieng pei a khawm, nuoma motor khal el ni loin, ṭhangpuina charity hai khawm thaw a ni zing a, thaw khawm kan hang thaw tum pei a. Chu chu, tuta ṭuma Christmas hun a khawm hin charity ride hai khawm program hai kan hang siem a. Tlangrama mi harsa deu deu, Christmas hmang huna lunginrima lo um hlak hai kha sum le pai le thuomhnaw a ṭhangpui dingin chuong chun nasa takin kan inbuotsai a. Chu chu hmai hung chu kan hmalakna a nia. Chu chu taka kan lu tak chu hi vawisuna a nuhmei ei lawm Pu Donthang Langthansai hi a ni ti kha kan hang suklang ni sien la. Thu tam hril loin le hi vawisun kan boss tak ti ngei ti kan chief, a nuhmei nei lawmna chun tiin, keini khawm kan thei tawk tawkin chawimawina kan hang pek ve nuom a, chu chu kan president-in a mi hang chawi pek a ta, chu chun a hnunga members hai khan mi hung zui an ta, chu chun memento tin langna khawm a ti te a hang nei ding sien la, le kan president kha mi hung pek sien la. Ama hi mei ni hman tan tan ding a nia, chuleiin chun, vawisuna kan memento hung hlan ding hi, mi tiem lang ka tih. Congratulations, Chief, Mr. and Mrs., Mr. Donthang Langthasa. We, the members of the Iron Horse Riders, Haflong, congratulates you both on your wedding. May the love you share today grow stronger as you grow old together. We wish you a very happy married life. As we ride in one club, we don't become just a friend. We became a family. We become a family, a brotherhood. Zara Zote, President, David RC Khawbung, Secretary, The Iron Horse Riders Haflong. Chu chu hi vawisuna thilpek kan hang chawimawina inentirna dingin. Tuhin kan President le lang hlan phawt kan ta, hmun khawm hi tep deu lei hin. Chu chu hnunga members haiin pakhat khatin thilpek kan hang hlan nuom a. Chu chu a ruolin kan inhlan ding a nih. Chu ka hung ko ding cheu a nih a, tuhin kan President le kan pahni hin hlan phawt kan ta, memento hi. Second 5 vel char tlai hlakna kha group photo kha zuk nei la chu nei hmun hmun zo na se. Pencil hai khawm kha ABC ni chukna ding. Zingkar huna inthokin hall tieng chena buoina le harsatna um loin mi veng lei kan lawma lawmthu i kum um sien la. Chun vawisun hin mo neitua inthokin taksa ruoi buotsaina um a. Hienghai po po kan fak kan dawnhai khawm hi nangin mi sukthienghlim pek dingin i kut thienghlim ka hung inhlan a. Kan fak kan dawn khawmin kan taksa ta dinga hrisel nawna inthluntu ni lova, hriselna mi pe a, kan thlarau nun chena mi sukhratu ni theina dinga mal mi sawm pek dingin Nazareth Isu Krista hmingin che. Amen. Tuhin PWF Muolhoi ei ko ei tih. Ei Pa Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Ei Bible chun nuhmei hmu chu thil ṭha hmu a nih a ti a. Vawisun hin ei unaupa Don hi nuhmei hmel ṭha tak ei hei hmu a. A pung khawm a len a. PWF members kan hei pung hi kan lawm a. Khawlai group-a am a um ding ti ruok chu ei hriet naw, ei inchu zak el rek ding a nih a. Tu group-a am a um ding, chu chu thuhma ni sien la kan lawm em em a. KTP office bearers ni bawk, ṭha taka nuhmei kohran dan thienghlima a hei nei hi ṭhalaihai ta ding khawmin entawn ding tam tak el a phur sung ni hin kan hei hriet a, kan lawmpui em em a. Chun vawisuna kohran dan thienghlima nuhmei a neina hin keini Presbyterian PWF hai khawm ditsak takin an mi hung fiel a. Chuleiin chun kan nuhmeiin kan lo rel angin kohran dan thienghlima pasal neihai chu pressure cooker 5 litres pek ti hi a ni hlak a. Vawisun khawm chun chuong ang tak khu chun kan hei pek ding a nih a, kan lawm em em a. He kan thil pek pressure cooker kan pek hin an insunga luthai, ringtu an ni a maw, ringnawtu an ni a maw, an fak ding, an dawn ding, an sungna kawng tinrenga malsawmna tam tak el inthluntu a ni theina dingin Pathien hmingin kan hung inhlan a nih, ka lawm e. PWF hai khan pum lien tak el dawng ṭha zut el an tan lo. Tuhin PCI Paiza. Hi kop zel ta ti ta, hi he khan ni pek pek lung te ti ta naw ni a. Ani hmu ta, er hnu ta nanga la fe nanga, khawsung tieng hin keini khawm hi inkhawmpui zo zek ding ni a. Hi, a vawn hin kawmhrang dan thil tinreng khawm pi le pu hai khawmin, nu le pa khawmin sungkuo maicham an hril tak a, aw in dang khawmin an hril a, an intha ving a ni tak a, zat le nam dan hai khawm a zoi ving a ni tak a, sawrkar tieng khawm, government tieng khawm, i te buoina um mak a, 100 mark certificate pek a ni tak a. Le Synod tieng khawm, aw in dang dan tieng khawm, i te um ta mak a, 100 a hmu sikin certificate pek a ni tak a, pastor khawmin a zoi ving tak a. Thil sa tinreng a ni ve hai kha hlen suok theina hrangin chu a theory hai tinreng an inzoi ving a, a bar pun maw, bar te maw, colon maw, i tinrenga a ne chu ma ka hril tum ni mak a. Ama khan inzoi ving a, a tak rama thaw thei hrangin chu inkhatna chu vanglai nun hi thipuiin nupa hung chang a, vanglai nun la hring kuk a, awm hin chu insungkuo hi siem ṭha thei mak sikin, a vanglai nun hi vawn hin thi a ta, title, mi, ruotharte, dawngmate, tlangvalte, nunghakte an ti kha, pi, pu, hung ni ta kha. Kha khan chu hung ngawng a ta, a par kha hung fim an ta, mi tinin damna an hmu rang lawmna Jisuan an cham thur chia hril a khan. An hni nawkna chu Pathien rama sin ei thaw ta. Sin ei thaw hin mi mawi changpui thil mawi pek, i mawi thaw, i tawtawrawt le hin a hril inkhia. Mani nana ka thil sa thuar hi, minus pawn Christian hai insungkuo hin sakburna dawng thei ngai naw ni ti hi i chiang tak tak a, lakan a tawp ten a la vang chu. Damloin in awmin nang kin panpi hai khawm ni tenin chu a pan chu ni pan, thawi chu thawi chu, nangni in hre ngai um thil suol thaw hai. Kha kha i chiang tak tak a, ka sik a khan. Dawn le vang hi chu, sana ko indang, kuti khawma ko indang nga le pek ngai in nia. A dinghmun khawm in hriet a, ka sikin ko indang hin i te a thaw thei naw sikin inkhawmpui fena hrang, bek a puok pel hrang, tui duk fena hrang chu ni maka, inkhawmpui fena hrang ti hi inlan sa ti kin tia, Pu Thola kan hung chawi sin lan sa ti. Hi vawisuna kan unaupa tlangval, tlangval ka zuk ti. A tlangval sawt tem le khan tlangval hi la sawt zing a, i lo hre thiem sien la. I ko hawm ni sien la hi, nuhmei neina hin kan lawmpuina inentirna in thangsu puon kan hin siltir ding a nia. Ka sang Catherine kha mi hung pek sien la. Hi vawisuna mo neitu hi inkima mi ṭhangpuitu a ni ve a, thlarau tieng khawm ni sien la, taksa tieng khawm ni sien la. Hi leiin vawisun nia hi ngang mo fel tak ding ti ngei tih. Pi Mika khawm ama a rawngbawlna kawng tinrenga, a pasal a rawngbawlna kawng tinrenga a hlawptu ni dingin ei hei ditsak a. Vawisun ni hin ei laia ka palin Mondol Langthasa um ta naw sien la khawm a rawngbawlna sunzawm zing dingin ama chunga khawm ditsakna ei hei hlan ni raw se. Tuhin thangsu puon an nupa ni hung hmang zona ni pei ta raw se. Nakie le mimal presentation kha hun ei hawng ding a nih. अलग अलग gifts, individual gifts के लिए हम समय खोलेगा। Farhai hun ei pe ngei tih. Kei hi a ngir tak hi a pi ka ni a. A nute chu kan ni naw deu a, nang ngir an rawn ni hei ti a. Hi vawisun hin kan naupa Donthang hi tlangval fel tak le ditum tak el a ni a. A hung seilienna kawnga khawm ni sien la, a pa kha rawngbawl ram thima a hang ni a. Chuongchun an nauhai hi an fel em em el a. An nu enkawlna hnuoihai an hang um a, an pa lo um ta naw sien la khawm, vawisun ni hin Pathien dan thienghlima nuhmei a hang neina hin thilpek a nutehaiin hang inhlan an hei nuom a. Chu thilpek chu Zari le Vari khan hung chawi hai sien la, chibai buk kan ta, kan hun kan hei hmang zo ni el raw se. Tuhin PYF Paiza hai hang ko ei tih. Hi, Mika zara mipui tam tak irbuk khawma ei um hi Pathien le an chunga lawmthu ei hung hril hmasa ni sien la. Kei hi Paiza PYF le Borolongren English School aiawha hung ngir ki nia. PYF chunga hin sinthawna tam tak Ruotharte Donthang hi a lei thaw angin, keini khawm thil chintehai pek kin nuom a, a tam kin thei naw rang sikin, thil hi a la zuong tung naw a, na kan in hnung tienghai pekna nei kin ta, memento hai khawm a um a. Chu Borolongren School tieng khawm hin staff, kin headmistress, assistant, kin hawng a, anni aiaw khawm hin, nin chunga hin, nin inneina chunga hin, lawmpuina sang tak nang kin inhlan a nih ti kha ki hung hril thei ni se, hi ten hi ki hun chu ki hmang thei naw se, ki lawm. PCI Dijung, ko ei tih. समय देने वाला हम लोग का प्रोजेक्ट चेयरमैन, बहुत खुशी का बात है। आज के दिन में हम लोग को Naumoi और Donthang का मुन्ना का शादी में हम लोग को दिहुंग मंडली को याद करा, बहुत खुशी है। लेकिन फिर भी हम लोग पूरा पूरी हम लोग आने का दिल है, लेकिन आज का दिन में आने को नहीं सका, इसमें बहुत दुख है। क्या वजह से बोलने से हम लोग का आज में एक महीना से आगे से हम लोग का आज का तारीख, आज का समय तो हम लोग लकड़ी काटने के वास्ते, क्रिसमस का लकड़ी काटने के वास्ते प्रोग्राम रखा हुआ है, इसे फेल करने नहीं सका, इसलिए वो लोग भी नहीं आया। और हम लोग का एल्डर एरांगखोल, वो तो सुविधा में है, Sunday school question बनाते हैं, इसलिए वो आने नहीं सकता, तो इसलिए हम आ गया। तो ये बात है कि आज का दिन में हम बहुत परेशान भी है और खुशी भी है और दुख भी है। क्या वजह से बोलने से आज का दिन में हम लोग का बड़ो भाई बोलेगा क्या, मंडल हमेशा जिंदा हो तो बहुत अच्छा हो जाता, वो नहीं है बोल के दिल में है। फिर भी उनका माँ ने जैसा प्रोग्राम चलाया और जैसा लेके आया, हमको बहुत खुशी लगा, बहुत, बहुत, बहुत अच्छा लगा। परमेश्वर उनके ऊपर में बहुत साथ दिया। किस लिए उसके ऊपर होने से हम मांगता है, क्योंकि यहाँ में हम देखा है, जो हम लोग का मंडल हमेशा जो परमेश्वर का काम करता है, वो क्या क्या काम करके आया है, हम भी साथ में हैं। हम लोग का चल जाने वाला हम लोग का एल्डर उपा नरेंद्र भी था उसके साथ में, फिर वो भी लोग भी उधर गया, फिर भी वही समय से उनका काम, हम जितना कुछ काम किया, वो सब को देख करके हमका मंडल हमेशा तो अच्छा लगा। उसका वाइफ हमका एवेंजलिस्ट नू बोलेगा, नमोय तो बहुत अच्छा आदमी है बोल के हमारा सोच में हम लोग आया। बहुत बार हम आता है, बाहर से जो आता है जितना आदमी को भी, उसका घर में यहाँ का नमलाई दिशा, जल दिशा, खेबरे साइड तरफ में कहाँ कहाँ से आने वाला है, हमें आयजा तरफ हम लोग कहीं की तरफ से आने वाला आदमी लोग को भी वो लोग यहाँ में बास करने का देता है, खाने पीने, सोने पीना, वो लोग है के खिलाता ना नहीं खिला, कोई के नहीं खिलाता, ये भी हम मालूम नहीं। ये सब को देख करके हमको अच्छा लगा। इसलिए आज का दिन में भी उन लोग को देखता है, नीचे नामने वाला चीज रहा, लेकिन उन लोग को ऊपर उठाते ही जाता है। और उनका लड़का बच्चा लोग भी परमेश्वर का आशीष से, परमेश्वर का मदद से आगे बढ़ते ही जाता है। इसी तरह आज में भी हम थोड़ा कुछ बोलने जाता है बंधन को, जैसे अपना बाप जो काम करके गया हुआ है, इसी तरह बंधन भी बाप का जगह में फिर से काम लेके अच्छा काम करने से बहुत अच्छा रहेगा। परमेश्वर का काम तो पीछे नहीं हट के आगे ले जाना है, क्योंकि अभी भी हम लोग का डिमासा का भीतर में तो बहुत सा अंधकार में है, उन लोग को हम लोग ले जाना है और काम करना है। और फिर उसका वाइफ मिका बोलना नाम क्या, उसका भी आज आ गया है, बहुत खुशी लगा। जैसा हम लोग का, आप लोग का सुशील माई जो है, जैसा उसने काम किया है, थोड़ा सा बताना मांगता, प्रोवर्ब का 14:1 में जैसे लिखा, जैसे अच्छा औरत अपना घर बनाता है, तो खराब औरत तो अपना घर का टुटाई देता है। ये जवाब तो मिलता है। आगे शादी होने से भी जो अभी आया, वही बड़ा हो जाता है, इसलिए वो काम तो करेगा। हम लोग प्रोवर्ब 31:1 से लेके जो औरत अच्छा काम करने वाला, अच्छा संसार चलाने वाला, घर परिवार बनाने वाला, मरने ढंग तक भी उसको परमेश्वर का राज्यों में जाने को वास्ते बनाया हुआ। इसी तरह मिका भी काम करके घर का रोशन बनाई के अच्छा के जान से अच्छा रहेगा। दूसरा दिन भी हम लोग भी आते रहेगा और चलते रहेगा, फिरते रहेगा, क्योंकि एक घर हम लोग सब आएगा। जैसा मायने है, जितना मेहमान लोग आए के मीठा चीठा जैसा तैसा पे मेहमान लोग को संभाल के लेके गया था, आज उसका उजला में, माँ का जगह में फिर नया से उजला मिला। इसी तरह बंधन का बुरी होने वाला भी आगे ले जाने को से हम न्यू मंडली तरफ, खास एल्डर तरफ से हम इसे रिक्वेस्ट करता है। हमेशा क्या करना, हम लोग प्रभु से का काम करने वाला पीछे नहीं हटता, आगे जाता है। परमेश्वर का काम तो बहुत बड़ा चीज है, इसलिए आज मैं अच्छा काम किया, अच्छा समझ लिया। कोई शादी, बहुत किस्म का शादी होता है, बाकी भी शादी होता है, कोई पहला में पैंडल बन के भी वो भी शादी हो जाता है, लेकिन ऐसा शादी तो अच्छा शादी है। ये शादी तो बहुत बड़ा शादी है। मान और सम्मान, मंडली को इज्जत देने वाला पास्टर, एल्डर लोग का, एवेंजलिस्ट का, मंडली का, बाप माए लोग का, सबको सम्मान इज्जत देने वाला है। शादी बहुत किस्म का शादी होता है, लेकिन ऐसा शादी और अच्छा शादी है। ये शादी जो ऐसे भांगा टूटा नहीं करना है। दूसरा दिन जैसे हम लोग का पास्टर ने शादी दिलाया, जो वचन दिया, वो वचन तो पूरा पूरी मिटाने होगा। मरने दम तक अपना बुरी का साथ में, अपना बुरा का साथ में रहने होगा बोल के ये हम छोटा सा बोला हुआ, इसमें भूल गलती होने से माफ कर देगा। और ये मंडली से थोड़ा सा हम कुछ सामान लेके नहीं गया, मंडली से बोला, आजकल का दिन में तो बर्तन सर्तन ले जाने से लोगों को घर में भी भर्ती होगा और सब आदमी आजकल को बर्तन किनने रहता है, इसे मंडली तरफ से कोई जगह में कोई चला। अभी हम बुलाएगा Mrs Bency Changsan, wife of Jerry Changsan. Ko kipa ma ka hung sei ni hin, ka kipa mong mong zingin tuni ni lopi ta ei hmu sawt a, tieng le buoina harsatna gal le tuol um laia, thina manna haw mi tampi ta a hmun hmuna umna haw laia, ei haw Pathien tabang phat hoi le phat pha ei hmu sawt a. Tieng le ka nu Liente in chunga hi tabang kin lopi ta haw dawm theia um zan hmasa penin Pathien ka thangpain hi. Chu tieng le Pathien lungsietna a lopi mong mong zingin tuni phatin keima a sopi, kei hi self introduction ka ki bawl nuomin, kei hi, I'm wife of Mr. Jerry Changsan. Ka mother-in-law chu Nu Bethelda lai hin a umin, tuni phatin ka u Donthang Langthasa, ama zin ei kipapina zala, Saipi khup keiman Kuki puon la, puon lopi pen le, tieng le gal zawna puon a thupi pena ka nei zie u hi, ka ga silpui nuomin che ka bawl nuom zia ka hung ding hin, tieng le tuni hi hla sietna ding, a zie chu ka palien a um ta puon, ka palien Mandal Langthasa zong a bei tan, hi zong le tuni a hi thina manna haw gelkitna mitthli luon ni kho hi puon, tuni hi kipa ni kho hin, hla sapan sei banga, count your blessings, name them one by one, then you'll see what God has done for you, a ti hin. Tabanga chu, let's count our blessings. Not whatever it's gone, it's gone. We cannot recall it and make it as it was or as it is. But we can count our blessings and always praise God for whatever we have today. So, tua hin, a zawna penin ka nu, ka mother-in-law chu hung hen lang. Ama chu ta puon silna ka nei hran lang ti chu ka ga nu hin. Ka kipa e chin chu kei phat. Vawisun hin hril ding ang zawng chun chu hril ding tam tak ka hi nia. Hi mo neitu Pu Donthang Langthasa a chanchinhai kha hin hril ding le inzawt ding, ti lang inzawt ding ka hau a, thalai hun sunga hin nasa taka ṭhang le lo latu kha ka hi nia. Chuleiin chun ama tieng pang chanchin kha chu a sung le kuo le a unauhai ang tukin a fel zie le a ṭhat zie le a hrat zie kha chu ei lo a nung hril ta khawm a hieng ring a. Chuleiin chun an nu Pi Mika kuoma ngenna ka siem nuom lem a. Tlangval Donthang hi intik lai khawma ṭhalai ta dinga a fur a sa hnuoia khawm ṭhang la a ṭhalai ta dinga inpe a ni leiin. Chuleiin chun chu hun huna hai khawm chun khap ngai naw la ti kha ka hi nuom a. Thilpek thuziek intlanna angin chu chu ṭhalai mi intlanna hung nei ka, kan hung nei ding a nia, chu khela thilpek dang khawm um bawk a, chu chu tiemlangna lo nei ka tih. Presbyterian Youth Fellowship, Muolhoi Haflong innei lawmpuina, Donthang Langsa le Mika Khawbung. Kohran dan thienghlima in inneina kan lawmpui cheu. Kristien sungkuo ditum tak indin dingin ditsakna insang tak kan inhlan cheu. A ni November ni 11, kum 2024. Chun secretary hung sien la, thilpek inhlan kha ta chu kan hung hmang zo na ni raw se. An nute hai. Maw thla. Vawisun hin lawm. Ṭawngṭai pumin Pathien rawn pum zingin hun le ni le thla hai kan hang hmang a. Lalpan mi sur ṭawngṭaina hai a dawn a. Hieng ang hun hi vawisun hin hmang thei ding, lawm thei dinga hun ṭha a mi hang pek hi ropui le lawm ka ti bek bek el a, hmasan Lalpan ropuina chang raw se. Kohran tieng khawm buoina um lo, khawtlang tieng khawm buoina um der lovin mi hang ṭhuoi a. Vawisun chu, vawizan tieng hin kei khawm hril nuom ka hau em em el a, na chu hang hril ding ni lang, ka mitthli tlakna ding ngawt niin ka hriet a. Biekina ka um khan ka mitthli suk thla lo ding ka ta chu. A thla ṭawk ṭawk a, ka u hi ka ngaituoin. Pasal a nei a inthawkin a remsi em em el a. A pasal le hieng hin khawvel an hung hmang a. Nau malsawmna hai an hung nei a. Nauhai puitling an hung ni hin a pa tak chu a maksan nawk a. Hieng ang hun kan nghak lai hin nuhmei ringawt a na ama hi a lungril hi sawl thei em em el a. Inkhat pa le inkhat nu chana hang chana kan hang fe chang khawm, u, iengtin am, iengti chun a sawl thei em em el a. Ana chu ruol le pai tam tak ṭhangpui ding a nei leiin, a nei leiin hieng ang hun kan hang hmang a na. Hril ding chu ka hau ta lo na chu. Hril lovin kan hun hi hang hmang lem el kan ta. Ka u hi thang a suoin ka hriet em em el a. A pension-na, a nauhai lak hi an ni ding ang sengin hang siem vawng ta leiin. Thangsuo puon dawng tlakin ka hriet em em el a. Ka u hi hung ngir sien la. Donthang le Mika khawm lo ngir hai sien la. Ka u Bethel dam hung suok sien, Zawlthangpui le kei in puonhai hang siltir kan ta. Kan hun chu kan hmang zo el ni raw se. A nuhmei lawmna chu kan lawmpui lo ve nai nuom tuhin, Lungtau hai, bu sung hai po hi thilpek inhlan kan nuom a, hung chawi hai sien la, ei inhlan ei ta, chu kan hun kan hmang zo ni raw se. खुशी का दिन है। ये खुशी का दिन तो हम बहुत दिन से देखने के साथ था, लेकिन हो नहीं पाया। लेकिन आज का दिन यहोवा ने बनाया है, खुशी का दिन, इसलिए हम बहुत खुशी है। ये खुशी दिन तो हम कब देखने मिलेगा बोलते हमारा दिल में एकदम अपना आप को रिक्वेस्ट में रहा। और हम लोग का डोंथंग माई को भी हम कभी-कभी पूछता है, कब होगा ये खुशी का दिन तो बोल के हम डोंथंग माँ को पूछता है। लेकिन समय तो पूरा नहीं हुआ होगा, इसीलिए हम लोग जितना भी पूछने से भी, जो भी हम लोग रिक्वेस्ट करने से भी अपना आप से होने वाला नहीं होगा मेरे ख्याल में। इसलिए परमेश्वर का खुशी तो लगता ही होगा। इसलिए आज का दिन में परमेश्वर ने खुशी का दिन बनाया है, इसलिए हम बहुत खुशी लगा। और डोंथंग भाई का चेहरा भी देखकर और डोम का चेहरा भी देखकर और उनको परिवार, उनको बहन लोग सब देखकर हम खुशी लग के हम लोग कुछ देने के लिए नहीं होने से भी छोटा मोटा एक तोहफा हम लोग का एंडी राजी कलीसिया की ओर से ही हम तोहफा देने मांगा है। ये तोहफा तो देखने में तो बड़ा हो सकता है, लेकिन इतना अच्छा वाला तो नहीं होने भी सकता। कभी भी अच्छा हो या ना हो, परमेश्वर के ओर से आप लोग ये ग्रहण करने से अच्छा होगा बोल के हम जारी रखता है। इतना में हम सम्मान करते हैं। Thank you. Thilpek inhlanna Val Upa hmingin kan hang nei hmain bau khat bau ni a chanchin ka zuk hril nuom a. Kum 7 hma inthok khan u khawm a mi ti ngai naw a, pu khawm a mi ti bawk naw, pa khawm a mi ti bawk naw a. Nu lam, nu lam a thei mi ko a maw. Ka hriet thiem naw chu kei chun. Ana chu vawisun hin ka hriet dawk chau an chu kum 7 hma nu lam, nu lam tia mi lo ko kha vawisun hin a tak rama Pathienin a hung thawi a, ama khawm a hung inchangtir hi lawmum ka hang tipui em em el a chu hi. Muolhoi Val Upa chun a hang lawmpui em em el a, kohran dan thienghlima naupang bek bek ta lo ang ti ngei ti e. Nuhmei a hang nei hi kan ngai ropui khawp el a, kan lawmpui tak zet a nih ti chu vawisuna fe khawmtuhai hin in mi hang hrietpui dingin kan hang nuom em em el a chu khela. Ama hi mi hlawm ngai thei ve tak a na, khawtlang social tieng pang reng reng hin ama hlawm ngaina ang bawk khan Muolhoi khaw ta dingin a hlawm ngaina kha hang insuo zing sien la ti chu ditsakna kha hang hlan ni sien la hi hang tiem dawk ka tih. Lawmpuina Dawn Langthasa le Mika Langthasa. Kohran dan thienghlima inneina hi kan lawmpui tak zet cheu. Fanau malsawmna ditum takhai chawia, kohran le khawtlang ta dinga entawn tlak Kristien sungkuo indintu hung ni dingin ditsakna vochawm kan inhlan cheu, inhlantu Muolhoi Val Upa. Arsa ngasa ऊपर, बोक्सा नीचे, सुअर मांसो में एक बार मुराद को मार देगा। Impossible husband. Husband नौकरी से वापस आया और बीवी से सोचने लगा, हमारा मुराद तो आज ज्यादा काम लगाया, थक गया होगा, अच्छे से अंडा फ्राई कर देगा। अंडा फ्राई करा, हस्बैंड को रुका, हस्बैंड आया, क्यों ये अंडा फ्राई करा, बॉयल करना है। नेक्स्ट दिन में अंडा बॉयल करा, हस्बैंड फिर आया, क्यों बॉयल कर रहा है, ये अंडा फ्राई करना है। फ्राई में भी Ka u Dawn a na. In hriet naw le, in hriet naw le tia. Ka hming puktu hi ka u Dawn a na, Gilbert tia puk hi. Ka u ni bawk, ka hming puktu ni bawk, ka tupa ni bawk. Ka kar changin chun phalam ko tia. Hi, vawisuna, ka tupa, ka u Dawn. An inneina hin, kan lawm em inentirna dingin, ka nuhmei le Thangsuopuon kan hung sil tam ding a nih. Chun, hi hun ei hmang zo a, ka tupa zawkna kan la nei ding a na. Ei ta chu zoa, hun kha ṭawngṭaina i Kohran Upa Doctor Francis T Amo-in a mi nei pek ding a nih a. An zo. पूरब तरफ और नहीं है। Tuhin nuhmei tieng hun hang hawng ta mei. Ladies. Mo nei chak vel an ta e. Ei foreigners hai um lai ngeiin mo hang nei ven la chu nuom a um bak el e. Fahrahai rimsihai Lalpa le Pathien. Ṭawngṭaina dawntu Pathien a ni leiin. I mihai an mamaw an ngen i pek hlak. Krista ṭhatna, ei Pa Pathien hmangaina ropui tak le Thlarau Thienghlim ṭhuoina le pawlna didum tak el chu vawisuna mo lawm dinga hung khawmtuhai po po le nupa tuok tharhai kuoma hin tuta le chatuonin um zing raw se. Amen. Vawisuna fak le dawn buoipuituhai casting special vong an na. Casting boss. Casting boss a ni kha. An hnik am? Oh. Pak ṭeu ding aw, tuong. Vawisuna kan tupa hi a nuhmei nei kan lawm em em a. Mi angin thaw thei nei naw inlang khawm, kan thei tawk ding hi zawk dingin, kan tupa zawk dingin kan hung a. Chun kan tuhai malsawmna tam tak le an nau Rilara ṭha tak tak changa an nupa nun hlim taka hmang pei le tlung taka hmang dingin malsawmna hung um cheu a nih. Lukawmna hi ka tupa hung nei kan ta, an nupain Thangsupuon insimtirna in nei nawk kan ta. Ei pi le puhai thaw danin lukawmna tuin an hang inneitir a nih. Hi hi tuta nei thaw hi kut ringa an hri hlak. Chawimawina chang tlak, pi le puhaiin chawimawina chang tlaka an lo ngaihai hi anga an chei hlak. Mihai kuoma kan indawn a, kan hriet ang tawka, kan thei tawka kan chawimawina a nih ti kha entu le mi hmutuhai kuoma khawm kan hei hril a nih. Tuhin Thangsupuon ei Hmarin ei ngaisang em em, Thangsuhai ta dinga puon ei lei hlu em em el. Kan ditsakna a lei tuhin kan hei siltir ding a nih. Chun tuhin el mal an indawmtir ding a nih. Thangsu puonhai sila zawkna puhaiin an hang nei tir hai ka hril a nih. Tuhin kan tupain lawm taka kan samal a mi let pek hi lure ropui kan tiin a chunga lawmthu kan hei hril a. KG 2 vel naw ni. Tuta kan tia zawkna. Le tuta ei zuk hril ang khan. Voi khat inzo an ta bawk a, voi khat sawl khawm an ni ta. A sung sung tieng panga specialist an na. My leader ni awm tak a nih, a sung specialist. Commander. PYF leader le secretary an bei ve chau a nih anni khawm hi. Vawisun chu volunteer sin khawm an bei sa a na. An sin an hnek khawp el. Pu Francis hai khawm an bei ve chau a nih. Synod PYF. Synod PYF. Tuta hi last trip tieng pang deu ning a tih, chuleiin chun kohran tienga khawm a puipa deu vawng an ni ta. Pastor Ephraim. Lai hin ei pastor hai nupa khawm an bei mek a. Ama hi chu kawppui la nei naw leiin hun sawt naw te chu nei thei an ta. A beisei ri a ṭha a nih. Darkar 4 vel bu an sem char char na chu an hmel a la hlim ra ni mak ka ti. Sawl deu ni tang a ti.